Sego Otsistohkwiyo ni yungats, danos galucha segoa wakiote. Uamanisolate ang kwagaradon hase negigo okara nene Akohseraké ne dawe. So today I'm going to tell you a story that I wrote about winter coming. Wahuni seji nahe jitkar hago sahayo torde sundagahawi ne eji Akohseraké ne dawe jigerhi takta eto tandero ne gigo ahroza wa se de howi yanhare uawani zuradanyo ne ji Akohseraké ne dawe Akohseraké ne dawe, dawe, dawe. Akohseraké ne dawe, Ezo osokwa waharoroke. Ne kadi ne e awahato dahatskaho, ji Akohseraké ne. Ezo osokwa loyo. Waharo. Wagadade we ona dao. Etone tunda ya washji wahana danyo. Awato da keo ne unguadaroso ne adadawi. Tokari ne e wahakoha ne onarate. Dano osokwa oni. Asana Yahaya Wahahwe nuni ne gigo atadawi Ahahwe nuni Ahahwe nuni Neskana ni ochi ahahwe Akohseraké ne dawe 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 Akohseraké ne dawe Wahanho hayake ji o naya. Jikaradanyaks ka nisas. Etone jikaradanyaks dayeke dote. Ribbit. Sego jikaradanyaks, sego. Arroza. Akohseraké ne dawe, jikaradanyaks. Ona watstage angidahwe. Nek jijalandakwa wakyane atadawi aguyo. Genio loner ragwa negigo jikaradanyaks. Atadawi. Waharishi ne atadawi. Dano wahat gato. Atsokwa. Wahayena. Jini rotsenuni ne gigo jikaradanyaks. Ji wahayena ne onoya. Ne kario wado ahoyo. Go ize wado zayandahne. Au hate yo natska ne onoya. Nyawa wahayena ne gigo onoya. Nene yonatska nok yoskats. Ona jikaradanyaks. Sazara diohak. Ona. Ribbit. Ji ona watstage ne wahodahwe. Etone ne gigo ne
rosa. Garhi dakta ne e wahadewiando ne anoia. Dano oya onera de wahakoha. Dano oya otsogwa wahayena. Ne adadawi ahluni. Ahahwe nuni, ahahwe nuni, ahahwe nuni. Tone yahahawe ji otstardago. Akohseraké ne dawe, dawe, dawe. Akohseraké ne dawe. Wahanhohayake ji otstardague. Okwari kahnises etone ne okwari da hagedote. Sego arosa, sego okwari, Akohseraké ne dawe. Angi dawe. Nekji wakyo ne atadawi agoyo. Genie rona ragwane okwari. Atadawi no ne waharishi dano wahatgato. Otsogwa ne Genie rotsenuni ne okwari. Ji wahayena dano astuha wahayena ne laufere. Ize awado zayondat ne okwari wahardo. Ne dosa asawistote. Nyawa okwari. Yo. Etone ne arde zazenhoda ne otstarnago ne awado ahodahwe. Sazerantio hakokwari. Etone ya hahawe ji gerhi dakta. Oska se jotadarno ne onara de wa goha dano osokwa wahahwe nuni. Angahwe nuni wahahwe nuni wahahwe nuni. Skana niochi awado yahahawe ji gerhi dakta. Akohseraké ne dawe, dawe, dawe. Akohseraké ne dawe. Wahanhohayake ji gerhi dage. Gahunk, gahunk, ganises. Etone tunda yawashi ne gahunk dahayake dote. Gahunk, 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 gahunk. Sego gahunk, sego arroza. Akohseraké ne dawe gahunk. Anjege da ganda warye. Wakyo ne atadawi aguyo. Genie yoko narago ne atadawi ne lahawe ne arroza. Atadawi no hoda ne Tokari ne wa erishi ne giko atadawi. Otsogwa. Nyawa arroza. Ya. Wa eyena ne giko otsogwa. Dano genie yoko tsenuni ne giko. Gahunk. Jiwa eyena ne astozari. Ize awado azats de arroza. Ne skana asatarisa jisanaktage. Nyawa gahunk. Nyo etone zayo dandi. Gahunk, gahunk, gahunk. Sazerantioha gahunk. Tone ne giko arroza wa hayena ne astozari. Dano wa enak datseruni. Ne astozari. Nok neonoia. Nok wangste. Ne laufere. Ne awado Akohseraké. Ne skana awado.
to Akohseraké. Tone kahawi. Ne otorege ni jawaraha Akohseraké. Sazalantio hak ne jikarataniaks. Sazalantio hak ogorni. Sazalantio hak ahonk. Dano sazalantio hak ne ize ahlosa. Tukni ka gana snegi ka akala.